Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ayuhal ikhwah rahimani rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini kita akan mencoba memberikan contoh dari tugas hafalan. Yang pertama adalah dhamir, kata ganti yang berjumlah 14. Caranya adalah menghafal secara keseluruhan sesuai intonasi yang saya contohkan. Huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antunna, ana nahnu. Perhatikan, saya ulangi lagi ya. Huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antunna, ana nahnu. Kemudian beserta artinya. Huwa, dia laki-laki. Huma, mereka berdua laki-laki. Hum, mereka laki-laki. Hiya, dia perempuan. Huma, mereka berdua perempuan. Hunna, mereka perempuan. Anta, kamu laki-laki. Antuma, kamu berdua laki-laki. Kalian, antum, kalian laki-laki. Anti, kamu perempuan. Antuma, kamu berdua perempuan. Antunna, kalian perempuan. Ana, saya laki-laki atau perempuan. Nahnu, kita atau kami laki-laki dan perempuan. Itu adalah contoh hafalan dari dhamir. Kemudian hafalan selanjutnya adalah tasrif dari wazan. Bab yang pertama, fa'ala yaf'ulu, kemudian mauzun, nasoro yansuru. Perhatikan intonasinya. Fa'ala yaf'ulu fa'lan wa maf'alan, fahuwa fa'ilun wa dhaka maf'ulun. Uf'ul, la taf'ul, maf'alun, maf'alun, mif'alun. Saya ulangi lagi. Fa'ala yaf'ulu fa'lan wa maf'alan, fahuwa fa'ilun wa dhaka maf'ulun. Uf'ul, la taf'ul, maf'alun, maf'alun, mif'alun. Kemudian contoh mauzun atau yang dirumuskan dari kata nasoro. Nasoro yansuru nasran wa mansoran, fahuwa nasirun wa dhaka mansurun. Unsur, la tansur, mansarun, mansarun, mansarun. Baik ikhwah sekalian, cara menghafal tasrif maupun dhamir adalah dengan mengulanginya beberapa kali, tapi sekaligus juga memahami fungsi dan maknanya agar lebih mudah kita hafalkan. Baik, kiranya cukup sekian. Semoga kita semua dimudahkan oleh Allah dalam mencari ilmu dan ditetapkan oleh Allah menjadi orang-orang yang selalu dalam kebaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.